Үрі бұғыт бұлдыр. Республикара бұқсадыраган хазатсен шәне нөмірзіне дешкереттір. Шәгірнере Россия патшалық дөміне тада Чеваш Республикен патшалық канашне сөйланас теген зенжен документсен ежінас тапқырды шленжі. Кандидатсен ежі пейде бұсы. Тар мандатлы округ сенде шаралла яғын кандидат. Партий списығы зенбе сөйланас теген зен вишер женітла. Республикаре тәп сөйлан комиссиян әжі шымол бұлына баллақ. Кашни кандидата тәп лентерісілемелі. Комиссия ердежей Александр Цветков кунберге шаплагалары. Сөйлава тәрісті келдергелі зеріттеріне зірбушне пірін тебір яваплықта бұр. Влаш организіне криминалба жиғынны шинзем легесірен зіхласы. Малала Александр Цветков шақсы мақсыне ұжымлатса бачы. Сөйлада бұқыры бұшланы чынех Едина Россия тада ЛДПР партизем судпа айыпланы шинзене кандидада тратманны негаланычы. Чынақта візем хызен сымақне тытырыш. Пачалық қанашынче тебір игі партин списық зенже вара сакуна тәрлі енебе пұсыны шинзем пұр. Сымақ Справедливая Россия тада коммунистен партии берге бұрай. Советская Чувашия хачат шак тілішпе тәп сөйлау комиссиян ердужен Александр Цветковын хақлавне бжетлет. Халі ебір пұр документа да шалды ештен министерсіне ярзабады мұр. Судпа айпланыне пыдарма құтланы кандидатсіне списықран каларма дейді. КПРФ-ра сакуна хирішле әшпуштуны земдіш лахмар. Справедливая Россия списігінде ұтларах. Цифры зене тараслеп ұжымлады. Манжутпа вара кашни шиде жинран тари судпа айпланны скер бұлма бұлдарады. Прогород хажат сөйла вумен политика партии зен рейтингебе балаштарады. Она Левада центр ұшқын ғадырлені. Паянах сөйла вертерес пулзан пачалық думене яблыққа, парнас, коммунисты России дада ұты пәді кнішлі партии зен леге имеш. Справедливая Россия партии жын сөйла вжезен 5% даран сазылама бұлдарады. Ковыл шыпташай парламентда кмелі тегі жұбланады. Шанба СРЗМ-де думына легесі икілені үлі пілдереші социологсын. ЛДПР-тада КПРФ вун белікшер процент бұқма бұлдарыш. Едина Россия рейтингі паян екін біліне 6% паданлажады. Күлленхи бұрны жа давырнады. Шәне жұбашқарда ауын өйхе бұштаны чен шқул зенегін амар, құлара бұрнаган земжін пейді бұзық пілдерішлі тебір объекта қадырлесі жүдірмелі. Варландик шылба каяшсене бұқсада задаган коллектора сентябрен пәрреме жүтіліне худай раса, вырынды влашынды зем республика пұшлықте жандар жүш. Михаил Игнатьев шәгірнере шыбақ химиксене хулынже пұлзатча. Азынды коллектор зырпушне вола шул зен ешіне дес, нумай хватырлі жүрцене юзас үйдывада сөтсе явры. Ун зырпушне вунза кірмішлі цейре бүлже, вірене жүлне еплере қадырлене нетірістлері. Әшлі шул жүрере ялангелек халықпа күрза ғалашры. Грани хажат Михаил Игнатьев тәрбулузене пәдемлетсе ғалана сымақсыне бжетлет. Пилік шулгай алла шене жұбашқарзым коммуналлы хужалық ябақ ішлетізе чаш-чаз үпкелі жетчеш. Шүпшаппа каяш полигоне тада экологи хұрушлығы бірге ғала жетчеш. Уидузіне халі әйбір патшалық шайын жетірісілі зәдірат бұр. Халыға вара ұтларақ кележур тавырашынче күлденге үйдузен бұжарғандар ашша. Тәп хула администрациянже шкул зембе аджаз-аджазем тывасыне бұқсадухрэш. Чебоксарские новости хажат пэльдернедыр халя шубашкарды Гладков ураминже пинде шар вырынлы шкул жеклинит. Чазах Люксембург ураминже хула варлинже шитчемеш микрорайонда тада шене хулара шкул журджазем дума бұшламала. Проектра тада виже шкул. Шкул жүлінде аджазем дешланны паллах саваныштығы бар. Хулабушлық әлені Черкесов палартнадырық, шивах вақытра шубашқарда думалы ешін етмелі шкулзем вунна даранақ. Көй әнібе берін шаржив жайынде патшалық программіне кемелі. Азынны проекціне федерация, республика, муниципалитет үкшеденгебе ұзы күрза бұрнышламалла. Врендю темене Чеваш енри аргументы и факты хажат малалады зәд. Расейре шкул адезін шәне пәрліғе ергеленек. Вол обшасылба патшалық шайындех пуля. Самахмай Галазан Россияри шкула дезен югомне Владимир Путин хужеве бету загуна. Малданлаза онда Чеваш енрин бунвизе шкул хучын бакым олдуна. Первагитель булыва кана шкулынде сентябрин пәрремежін дежитерме балартна. Чеваш нации конгрезин әжегелебе хыбар хажат палаштарад. Хажат ядарлы рубрикада децабрад. Шенегларымра шамрыксен хастар ұшқынен ерді жезем Россия жамрыгызен Владимир облашын жердеген тілевілі лабам форумне хучыны жінжен, херлі жудай районынде фольклор ұшқыне Крым шүру травенде бұрнаган зене Чеваш жүрридашыбе тілімдерні біргі ғалазы ғыдартына. Конгреспа Мургаш районын хастары зен бұжарныбе Маскагасы елінде шамрыксен уявне ертерні.
ЧНК президент Николай Угаслав Каланадырах, Чакнашкал, Тованлах, Туслах, Яшлах уявзем, Кашнидырах Рахсергелезен пиде аван булмалла. Конгрессен эшергенде малашне Шамрксен уявземир тересиде буля. Езервара Шамркиде аслыде пирен телерадиокларымзене курма да дай тлеме манза ангайыр. Шагын ба паянлыга вишлетпар, тибер юлар тепредир булучейн.